Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Denver, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Denver. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay toy padasko, bareng agbalin nga inspirasion kadagiti padak a dumdumngeg. Nangruna kadagiti estudiante a dumdumngeg ita. Saankami met nga isu ti baknang, ngem makunak nga adda met mabalin ti pamiliami. Daytoy ket gapu met laeng iti panagsalukag dagiti dadakkelmi babaen iti panagmulmulada iti nateng. Siak ti buridek kadakami a lima nga agkakabsat. Sangkaibaga dagiti kakabsatko a siak kano ti paborito da Daddy ken ni Mami, gapu ta matungtungpal amin a kayatko. Nagkampanteak met, gapu ta talaga nga it-itedda met amin a masapulko. Itedda amin a kiddawek, nangruna no maipapan iti kuarta. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Oh. Narabiianka met, Denver, barok. Ne, dakayo met gayam, Auntie Nena. Kunak la ketdi no sino ti naka-flashlight a sumungsungad. Wen, umayko koma i-double check ti gate. Amangan kunak no saan manen a nailak. Apay nga itaka laeng nga agawid? Adalemen ti rabii a. Naimasanmi ngamin ti nagja-jamming kadagiti barkadak, Auntie. Diak metten napuotan ti oras. Sus, Apo. Nabartekka manen. Saan, Auntie. Nakainum laeng. Ay, unayka la ketdin nga ubing. Apay, dika mabuteng a magnamagna ket rabrabii. Uray koma met no saanka a nabartek. Inton kuan, makasalawka dita iti mangkursunada kenka. Awan rumbeng a pagbutngak, Auntie. Ngamin, awan met basolko. Ammoyo met ta nasingpetak, Auntie. Ala, ala. Umunegka ngaruden ta inka maturog. Adda pay klasem inton bigat. Wen, Auntie. Ala, umunegkan ta ilakkon ti gate. Wen, Auntie. Sige ngarud. Good night. Hello, Roxanne. My love. Nakariingka kadi pay? Nakaturogakon a, ngem nalukagak iti awagmo. Apay kadi? Ay, kua. Sorry, my love. Nabartek metten toy ay-ayatem. Unayka metten, Denver. Di met nagkarika a dikan uminum iti arak. Wen a, ngem diak met ngarud malapdan ti bagik. Isu a sorry kadin, my love. Ay, ket nakaawidka kadin? Saan pay ngarud. Addaak ita ditoy igid ti kalsada. Agur-urayak iti pagluganak nga agawid. Ay na, adalemen ti rabii a. Wen ngarud. O sige, ha. Pasensiakan no nasingak ti panaturogmo. I love you. Dika pumampanaw dita agingga a diak sumangpet. Urayennak nga urayen. Umayak dita ayanmo ita met laeng. Sige. Urayenka, my love. Ket agyamanak, ha? Agan-annadka. Oy, Denver. Bumangonka ditan. Aldawen. Denver! Ne, apay nga addaka ditoy, Manang Gina? Apay, dimo kayat ti kaaddak ditoy? Saan met nga ti kasta, Manang. Masdaawak la ngamin. Nakasapsapa ngem addaka ditoy. Ni Roxanne, sadino ti ayanna? Nasapa a rimmuar. Inlutuannaka pay ngarud iti pamigatam sakbay a pimmanaw. Kasta kadi? Ay, unaykan, Denver. Dika la mabain idiay nobiam. Agasem man ta sinukonnaka pay gayam idiay inuman idi rabii. Nasobra ngarud ti naginum, Manang. Dandani diak met naiyawid ti bagik. Imbag laengen ta immay nga agpayso ni Roxanne. Nagkuna ngamin aya nga uminum-inumka no dimo met gayam kabaelan? Masansan sa metten ti panaginummo. Inton kuan, mabaybay-am ti panagadalmo. Nagsakit ti ulok a. Kayatko pay ti maturog. Na, bumangonka ketdi ditan. Aldawen. Dimo ibaga a dika sumrek ita. Saan, Manang. Masadutak. Ania? Inton bigatakton a sumrek. Hello, Mami. Hello, anak. Kumustakan? Kumusta ti panagadalmo? Okay laeng met. Dakayo, kumustakayo dita balay? Kas iti Apo, nasayaatkami met latta, anakko. Kagapgapumi laeng ken ni Dadim idiay garden. Kasta kadi? Wen, isu nga ikaedmo ti agadal, wen? Tapno adda met agas ti banbannogmi. Wen, Mami. Ay, wen gayam. Adda educational trip mi idiay Manila inton maminsan a bigat. Paw-itandak man iti allowance ko. Kasta aya? Mano ngay ti kasapulam? Umanay siguron ti 10,000, Mami. O sige, ibagak ngarud ken ni manangmo a Gina, ta itulodna dita dagusmo ti kasapulam a kuarta. Sige, Mami. Ket agyamanak, ha? Ay na, nagmayaten. Nagganas ti rikna. Kasla koma tumaytayab. Nagganas a nabiag, George. Kasano ngay, Denver? Awan kadin ti kuartam dita? Naibusen ti inumanta. Awan ngaruden. Naibusen ti impaw-itda a kuartak. Awan pay ketdin igatangko iti pang-inhale, exhale ta. Ay sus! Saan a mabalin a dita makahit-hit buga ita, bro. Kasapulan ti bagita dayta. Wen ngarud, isuna laeng. Ta parikutko no sadino ti pangalaanta ita iti gatangta. Dating gawi a, bro. Agtakawta manen. Gawen a. Ania pay ngay? Awan metten sabali a pamuspusan. Sadino ngay? Adda kadin targetmo? Adda a. Nabayag a pinalpaliiwko daydiay a balay. Sigurado, adu ti maala daydiay ita nga ilakota. Agkaiwarakay ti kagawaan daydiay. Ay, ket mapanta ngaruden a. Tani, biroken manen ti bagik ti saysay-ok. Unayka metten, Denver. Saankami met nga agkurkurang a mangmangted iti allowance-mo. Ngem apay ngay a pati panagtakaw ket nasursurom metten? Sorry, Mami. Ikarik, saanen a maulit. Ammom kadi a nalaus ti pungtot diay amam gapu iti daytoy nga inaramidmo? Mami. Ik-ikkandaka met ngamin iti kuartam. Ngem apay a masapul nga aramidem ti kastoy? Piansaandak ketdin, Mami. Iti kasta, makaruarakon ditoy. Diak kayat ti mabalud, Mami. As-asikasuenen ni manangmo a Gina ti darum kontra kenka. Isuna laeng ta diak la ammo no umannugot a makiareglo ti tinakawanyo. Kayatna met siguro, Mami. Ngamin, awan met naalami idiay a balay. Timmaraykami a dagus idi nakitadakami. Pagusto met nga adda agrunrunda a pulis. Isu a natiliwdakami. Wen, ngem pinanggepyo latta a takawan diay tao. Isu a mabalindakayo latta nga idarum. Pangaasiyo ngamin. Aramidenyo koma amin a kabaelanyo tapno makaruarkami ditoy. Please, Mami. Daddy. Daytoy pay. Huston, Marshal, dimo koma met palaluan ti anakmo. Nakakaasin iti pampamay-am. Ha! Dinak pakibiangan ditoy no dimo kayat a sika ti bugbogak, Lucy. Marshal. Daytoy ti rumbeng kenkuana. Iti kasta, agnakam. Ti ammotayo, agad-adal. Ngem saan met gayam, ta nabayagen a nag-drop. Ha! Ania? Pudno kadi ti ibagbaga ti amam, Denver? Kua, Mami. Sadino ngay ti pangip-ipanam kadagiti ipawpaw-itmi nga allowance mo? Ha? Ha? Daddy. Ulbodka a namintakal! Marshal, huston. Kunam nga agad-adalka. Ngem saan met gayam. Ta dayta agbisbisio ti ar-aramidem. Nasaysayaat laengen a pilayenka tapno dikan makapagna! Dimo man laeng pinanunot dagiti nirigrigatmi a mangpapaeskuela kenka. Dayta ketdin agbalballog ti inar-aramidmo! Isu a pilayenka laengen tapno ammok la ngarud a dikan makapagna! Daddy, huston, Daddy. Ikarika, saan a maulit. Promise. Ay, daytan ti ibagbagak kenka, Denver. Iyaleng-alengmo met ngamin dagiti ibagbagak idi kenka. Ania ngay ita? Sika met laeng ti nakakaasi. Diak met namnamaen a maaramid gayam ni Daddy ti kastoy kaniak. Asino ngay met ngamin ti ama a maragsakan iti kasta nga inar-aramidmo? Roxanne. Kasla saan met ngaminen a sika ti sigud a Denver a naam-ammo ken inayatko. Roxanne. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Inawatko amin a nagkurangam. Namin-anokan a binagbagaan, ngem dika pulos dimngeg kaniak. Sorry. Nasakit man. Ngem nasaysayaat siguro no agsinata pay laeng, Denver. Ania? Ngem, Roxanne. Diak koma kayat nga aramiden ti kastoy. Ngem kayatko a makaamiriska. Panunotem koma met ti rigrigat dagiti nagannakmo kenka. Roxanne, pangaasim, dimo koma met aramiden ti kastoy kaniak. Dika agdanag. No la ketdi ta agbalbaliwka, ket maisimpam ti biagmo. Addaak laeng ditoy nga agur-uray kenka. Saan, Roxanne. Diak la ketdi kabaelan a mabukawka iti biagko. No kasta ngarud, paneknekam kaniak dayta. Ha? Makisinnublianakto kenka inton makitak a nagbalbaliwkan. Awanen, talaga diakon makontak ni Roxanne. Maawatak met ketdi no apay a kasdiay ti nagbalin a desisionna. Ania ngay ngarud? Siak met laeng ti akinbasol. Anusak ti kastoy a nagtungpalan ti relasionmi. Basolko ti amin. Wen, basolko. Kasanoak pay itan? No agawidak, sigurado a bugbogennak manen ni Daddy no makitanak. Sadino pay itan ti papanak? Sadinon? No nagtangken met ngamin ti ulom, Denver. Ania ngay ita? Inuraymo pay a makaunget ni Daddy kenka. No dimngegka koma kadagiti pammagbagami kenka, di awan koma ti kastoy a mapaspasamak. Sorry, Manang. Sorry talaga. Dikanto met ngamin agpampanunot. Diak ngaruden ammo ti aramidek, manang. Sorry. Ala, husto daytan a panagsangsangitmo. Ania ngay ngarud? Adda ditan. Nalpasen ti amin. Ti rumbeng nga aramidem ita, ket sanguem ti bunga dagiti dakes nga inar-aramidmo. Manang. Anusam ti unget ni Daddy kenka. Ammom metten no kasano ti kinaistriktona. Pinanunotmo pay koma ngamin nga immuna ti ungetna sakbay a nagaramidka iti saan a rumbeng. Ti rumbeng kenka ket mapilay. Iti kasta, dikan makapagna. Mangibabainka. Husto daytan, Marcial. Pangngaasim. Maasika koma met iti anakta. Nasaysayaat laengen a pilayak tapno saanen a makaaramid iti pakaibabainan ti pamiliatayo. Huston, Marcial! Huston! Ha? Lucy! Lucy! Mami! Mami! Lucy! Mami! Ha? Denver! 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 Agriingka! Denver! Kumustan ti riknam, adingko? Mayaten, manang. Napigsaakon. Siguradoka? Wen. Nasayaat met ngarud. Sigun iti doktormo, mabalinmo kanon ti rummuar inton bigat. Husto met a. Makasikur ngamin ditoy ospital. Kasla karkaroak nga agsakit no addaak ditoy. Ti kunam ketdi, makabulbulakbolka manen. Saan met, manang. Urayen ta biit ni Mami. Sigurado nga agturongen ditoy daydiay. Ni Daddy ngay? Kasla saan met nga im-immay ditoy ospital? Saan. Gapu ta makumikom kadagiti mulana idiay garden. Kunak la ketdi no matayakon idi kinapkabilnak ni Daddy. Nangruna idi nakitak a natalimudaw ni Mami. Nakitamon ti bunga ti kinatangken ti ulom? Agnakemka met siguro itan, Denver. Maawatak met ketdi ni Daddy, a. No ti biagko ti kasukat ti kinalanggongko, talaga nga awanen mabalinko. Ania ngay ngarud ket nagbasolak met. Dimo gurguraen ni Daddy. Nagbasolka. Isu nga awatem ngarud ti bunga ti madi nga inaramidmo. Ammok a panangdisiplinana laeng dayta kenka. Ita ta naimbagkan, agpilika. Ageskuelaka wenno suplayanka laengen ta agmulaka iti nateng. Aggardinka a siksika tapno mapadasam ti rigat ti biag ti maysa a gardinero. Masadutakon nga ageskuela, Daddy. Ipadasko laengen ti aggarden. Adda kenka dayta, Denver. Nasayaat met ketdi tapno mapadasam met ti agrigat. Saan a dayta laeng a aggasgastos ti ammom. Daddy. Agawidka ngarud idiay ili tapno marugian metten a dalusan ti pagmulaam. Siakon ti makaammo a gumatang kadagiti kasapulam idiay. Wen, Daddy. Kitaek man no makaanuska. Aramidek amin a kabaelak tapno masursurok ti aggarden. Wen a, ta ngay dimo met kayat ti ageskuela. Aggardinka ngarud. Oh, sumro manen ti riknak. Oh, nasken a labanak daytoy. Oh, ti nasayaat, agpisukak manen iti drum. Mayat daydiay, ta nalamiis ti danum a kargana. Anusakon, ngem ti makaaramidak manen iti saan a rumbeng. Diakon kayat a sublian dagiti bisiok. Isu nga anusakon ti aguper iti nalamiis a danum. Denver! Aginanaka pay, anakko. Umayka, ta adda innalak a merienda. Aglinongka pay ta ni kasta unay a pudotna. Wen ngarud, Mami. Nagsakit ti darang ti init. Imbag man ta nakaumaykayo. Ania ngay ti inalam a merienda, Mami? Inlutuanka iti arena, anakko. Adtoy. Adda pay liningta a kamote, ken naglutoak met laeng iti diket. Ala, agmeriendaka pay. Wen man, apagiso, mabisinakon, Mami. Agmaymaysaka met, anakko. Sadino ngay ti ayan ni Berto? Kunak man no immaynaka kinaduaan nga agabuno. Kapampanawna laeng, Mami. Mapanna pay kano ilinong ti nuangna. Agsubli met laeng inton madamdama. Kasta kadi? Ay na, nagdakkelen ti kimmuttongam, anakko. Dikay sa metten mangmangan gapu iti katatrabahoyo. Saan met, Mami. Maikawak laeng siguro iti trabaho. Isu a kunam a kimmuttongak. Nagrigat gayam ti aggarden. Awan ti nalaka a trabaho, anakko. No koma ta dimngegka kadakami idi ken ni manangmo, di saan koma met a kastoy ti namay-an ti amayo kenka. Okay laeng, Mami. Maawatak met ni Daddy. Basolko met. Isu nga anusak ngarud ti kastoy a nagbanagak ita. Denver, anakko. Adda dagiti gundaway a kasla kayatkon ti sumuko. Ngem tunggal malagipko ni Roxanne, kayatko ti agpursigi. Kayatko nga ipakita kenkuana a nagbalbaliwakon. Ipakita kenkuana nga agsalsalukagak para iti masakbayanmi a dua. Ket patiek a dumtengto ti panawen nga agsinnubliankami ken ni Roxanne. Papagayam, padaanan inton bigat ti maikadua a paset ti surat ni pagayamtayo a Denver. Ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.